Ngamonao ndo la msihiri wa hanyu bwa Ngazidja ulo hunu Marseille, usawaha. Ngamonao Jack Malo nditsola. Izo ndrabo, i blague. Bref, ngarendao harumwa mna-tour ra visite. Yo, ngarifanyo mna-tour mtiti harumwa msihiri wa Ngazidja wa hao Marseille, ndapvala gamaze pvapvo. Voilà, zazi zandisa, ngasina à peu près mwezi wa kamili pvanu. Ngwapvo e bâtiment inu pia wesise pvontsi. Hundru kana mna détail mtiti wa Komori, ngapvalo tabiri inu watsunga hamba ndauwo tsi ndauwo, wandisa kodjandisa. Minhum ngapvo wandru wakuru harangu ndo hao, wadje waone, epvanu wandru wa Mngu pvanu hau waro hawendzao. Yaani, haina usiku hena usiku, ngapvo baba kuru harangu ndo hao, ili wadje watenkuya dzitso waone ze ndrongoo zinu. Ngapvo kodja tsena wadje wakaza madeba. Wo ngodjo ubalwa, wo ngodjo rema impôt yapvo hata kwano shida waziri pvo msihiri wo ngodjo ubalwa. Yaani, Wakomori, anuka sudjo ngatsaha wendeni. Apvo muhimu ndo tsokana ngari mbenu kana msihiri wandisa. Ngamonao ze barnamaji heli zilio, ngamonao ze hazi kazidjaka nyangu, sha zandisa hambapvi hambapvi. Apvo ngadjo data ngadjo parisa, ngedjo pvula pia e bâtiment yesu apvontsi, ili wandru watsodjo handisa humshindzi. Voilà, watukufu, ndo hali ze habari zilio, hambapvi hambapvi, mwenda mbapvi tsielewe. Ndo tsokana ngari mambia nukana ze juhudi za hanyu, ndo djutsengeza msihiri wo wende usoni. Hauka nde ze mali za hanyu, ne ze nvu za hanyu, nde djo avancer e hazi yahatru inu. Hena ndo wapvira pvala, owe silamu, ngwatsungo mshukuriani ndjema, ndrovu, wandzayi. Apvo henge, watukufu ngamonao. Ngaridjo ziya pvanu hata mwahani tsena, ka Mwenyezi Mungu arantsi namo.